Oh, siguro. Mm. Yan. Ito? Oh. Habog. Ah. Sarap no? Ayan. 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 Oh. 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 Siguro. Oh. Gutom. Bloopers. Sino yun? Sino yun ikaw? Wala kami kumukulong ano eh. Wala kami nagpapabulak eh. Oh. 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 Yan, dyan. Hindi, masin. Maskel, maskel. Bagay mo yan. Masay sa kaata dati. Kamaglain, no? Umpan, labig ka, no? Sige, lamasa, lamasa di pan. Sige, suave. Así, ahí plano, o sea. Batiendo algo. Cuando haces esto, porque hacer masaje es súper duro. Tienes que trabajar, tienes que saber todo sobre el masaje. Y esa soy yo. Yo sé todo. No sé, se me ocurre en la cabeza. No sé si es de verdad. Yo solo lo digo porque se me entra en la cabeza. Porque yo cuando veo la tele, me inspira. ¿Ya está? Mira, está uno está hablando, está duro. Esto debe estar como si fuese un slime. It won't hurt you. Y tienes aquí esa. Esto y aquí más carne. Aquí más carne y aquí menos. Gracias. Oh, mag-gracias ka. Nada. Gracias sa aking masahista. Que estas manos